...vevo come anche delle lepre... ...ah no, ha spinto... ...ezie c'era un slatter al sotto che quando la vedeva partire voleva prenderla... ...perché la scambiava come una lepre... ...oh saffo... ...quada lui... ...vai, vai, vai, vai... ...vai, vai, vai, vai... ...vai! ...cio fa una corsa... ...do che abbiamo visto la Easy per andare una nuova... ...eh vedi, lei fa la pipì tu... ...vai, vai, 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 vai... ...vai, vai, vai, Easy... ...ho impegnato a nuova, anche lui ha detto... ...eh vedi pure... ...vale... ...no... ...deveva a marcar tutto il mondo la Easy... ...curi, brain... ...ciappala, ciappala, ciappala... ...vai, brain, corri, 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 brain... ...curi! ...sebrano dei gatti... ...ma... ...ma delle lepri... ...a me sembra... ...sebrano dei conigli che corrono per il campo... ...perché si spingono dietro con le due... ...con le due gambine... ...che non ci degna lì... ...è inizi, unic Gram... ...vi, vedi... ...taiccola... ...tu... ...como, stop, pop, pop... ...vad procurement... ...zi arriva va... ...corro... ...bravo...! ...eccolo... ...questa qua le sole corso o... ...je la apa che fa ogni tanto prende attacca... ...guarda come corre! Quei lepre! Vi dà sempre il piede, no? Ma la fai un goccino di pipì? Niente. Dove vai? Tu sei tu? Tu hai il tappo. Eh? Ho fatto. Vieni di qui.